Phaikuni niphai 14 arni Howraghat PHE Division keparlo Dokmoka PHE Sub Division lapen Howraghat PHE Sub Division along longpho adim Jal Jeevan Mission Scheme keklem kedam kepatang pontang adim along keklem kedam amukha angton pen nangkelang chari aphan IIT Madras pen nangkahumri. Alanglitum nangkahumri ahut Jal Jeevan Mission Scheme keklem pon ko-an a-quality doma aphuthak lapen keklem nangji aron atang choklim loma mate kalima aphuthak angton pen lang chari tekanglo. Sonsi Jal Mitro keklem abang aphanta kosonsi rong arat aphan lang kepima lapen ko-an aporsi lang kepipima aphuthak angton pen arjupo. Lapen rong asar lapen arta 65 abat akesar pen ningkan 12 osomar atum aphanta mesen alang junlong loma junlongle ma aphuthak arjupo. Anparta Jal Jeevan Mission Scheme pen lang junlongle aphong konat koson pensi lang kejunlong ma pu aphuthak sitame angton pen arjuponlo. Phaikuni niphai 13 arni IIT Madras pen kevang Channa Prasad R lapen Upam Dev Agnibasya atum kahumri dam paphrang adim lake Dokmoka PHE Sub Division keparlo Socheng Dhenta Constituency Kunduli Rongtara along Langjengso Pipe WSS lapen Nomati Constituency angkang Den Teron WSS alongsi humri damlo. Bangso aphi puthot Howraghat PHE Sub Division keparlo Langhin Tokejan WSS along an humri dam. Puthot Phaikuni niphai 14 arni sitame alanglitum ahin pen Howraghat PHE Sub Division keparlo Howraghat Constituency Miri Bali Pipe WSS along an humri damlo. Bangso aphi puthot Langpher Constituency keparlo Kangjuk Athoi Pipe WSS along humri damlo. Sonsi pangrumpet longpho Jal Jeevan Mission Scheme asai keklem kepatang pontang adim an angton pen lang chari padoponlo. Lahai kelang chari ketang ateng kelongpon a-report amukha Ministry of Jal Jeevan Mission along an paleponpo pusi thanpon. Lapen alanglitum kevang ahut rong arat atum kanghongdun pen man pen kepidun aphuthak rong arat atum aphan choro tekanglo. Bangso ahut alanglitum along Howraghat PHE Division Executive Engineer Mamuni Rongpharpi, Assistant Executive Engineer Khoyasing Terang, SDO Longbir Rongphar atum pen danglok penang an PHE asaiphu saiphi atum ta chetongdunlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.